Qu'est-ce que c'est que la poésie? M'a demandé le petit garçon de mes voisins, tandis qu'il essayait de se tenir correctement à table. La poésie est un truc extraordinaire, croit le facteur qui me respecte. Il a maintenant un sac spécial pour moi, avec des revues et des lettres de mes amis poètes qui ont eux aussi leur facteur. La poésie est un prétexte pour ne rien faire, pour rester au lit en prétendant travailler, dirait ma mère. Je ne sais pas pourquoi elle associe la poésie aux cigarettes, à la facture d'électricité, au retour tardif à la maison. Parfois je crois qu'elle regrette qu'il n'y ait personne pour me foutre hors de la poésie. Subsemnata Letizia Ilea, de profesiune incertă, studii corespunzătoare, tricotez armuri din pânză de păianjen, numai cu comandă fermă. Jo, la sotassignada Letizia Ilea, de professió incerta, formació adequada, tricota, armadures en teranyina, només per comanda ferma. Roase de febră, gust de sânge au astăzi cuvintele. Mi-e greu să le aliniez, să le torc în fir de plumb, la 2 rânduri, la 4 ace. Rosegades per la febre, gust de sang, tenen avui les paraules. Em costa d'arrenglerar-les, de filar-les en fil de plom, de 21 botó ben mudades. A trecut aproape un an fără mama. Încă nu am scris poemul care să cuprindă ceea ce e de necuprins. Vocea ei care îmi spunea să fiu atentă când trec strada, deși părul meu începuse să albească. Îngrijorarea ei permanentă pe care eu o alimentam parcă intenționat. Ha passat gairebé un any sense la mare. Encara no he escrit el poema que contingui allò que és incontenible. La seva veu que em deia d'estar atenta quan creuo al carrer, tot i que els meus cabells havien començat a tornar-se blancs. La seva preocupació permanent, que jo nodria com si fos intencionadament. A trecut aproape un an. Câinele încă o așteaptă. De fiecare dată când venim de la plimbare, adulmecă întreaga casă, poate s-a întors. Nu știu ce am făcut în tot acest timp, nimic care să rămână, nimic cu sens. Micile mele disperări din poemele vechi îmi par derizorii. Ha passat gairebé un any. El gos encara l'espera. Cada cop que tornem de passejar, ensuma tota la casa per si potser ha tornat. No sé què he fet durant tot aquest temps. Res que em resti. Res amb sentit. Les meves petites desesperacions dels poemes d'abans em semblen irrisòries. Elisabeth, est-ce que nous avons mis celui-là? Ah mais non. Alors, oui. On va le mettre, c'est le dernier. Ouais, s'il te plaît. Il faut absolument le mettre. Ah oui.
là quelques jours. Câte lucruri esențiale atunci le-am pierdut acum, asemenea acestui chip. Pentru câți oameni, numele meu nu mai spune vai nimic. Câte lucruri pentru care luptați nu vor mai fi nimic peste o vreme. Quantes coses essencials en aquell temps les he perdudes ara. Tot com aquesta cara. Per quants homes el meu nom ja no diu res. Quantes coses per a les quals lluito avui no seran res més després d'un temps. Poate într-adevăr de acum urmează doar o lungă boală, punctată de primăveri care nu mă mai bucură, dezamăgiri, prietenii pierdute. Potser realment d'ara endavant ve només una llarga malaltia, puntejada amb primaveres que ja no m'alegraran, desil·lusions, amistats perdudes.